Ayonigo togo chase kaunti ya Kisii awase kiombe kia munkano Gender Forum ekyo ke bwatekerenga yokubeka obusero buya ase abasibati litkolya baba gutwara omusangirekano bwokorwa oboseme ukyasa abantu akubwatikana no bwamatobu ya ase chinga no musangirekano abako korekana ase kenyoro kia bunkeri yotoka se ward ya Kegogi imeye bunge ya Kitutu Chache South asanene baganirie obwamatobu ya kwene kiwa ase chinga anenega tia baiboli na boigo abana umurikeito diponasanya namange imeye kenyoro kia bongeri eyo gotoke ward ya Kegogi bunge ya Kitutu Chache North nigaba menyi bense mwijero banyara gutwara ebarasa yo kenyora maigelio yo kulinda na chinka na gutwara chimbwe chingiya. So ke musomo tinyo yonto wata topic ya parenting nalitikolia lero ntwarenga se kenyoro kia megogo twanyara gosemia abanyakenyoro igoro yo kulinda abana baitu mwinyore bonigane chirusa abana nkabale chifofongo kora bale skuru weekend bono tumante kulinda abana lero twarenga kwanira se barasa amang'ana y'oburendi bw'abana nando oburendi bwanka bw'abana baito naintu nabaibuli ng'eki tokurindana mong'ina n'omugaka bali barororo gukwana nayo mo byekiombe kia muungano Gender Forum ekyo kekoligereria anenda masirai y'abasubati eliokoena kyanga banyoleli baga na gotanga okunerelirwa nigo anyara gusanga amona intwe anene ekerenga gekogera baleta amageria yue. We normally focus the key topic au chirengeta go prevent GBV ase ebinyoro ono buno mutinyo na ere santo bwatwa kwatwarite topic ya parenting of which go koruchinse munya se botikisi and Nyamira last month into about topic ya property rights and succession ebinto buna amaruye nechi segingi ke go changia nkonyorora abantu to kubasoma topic ya kirenga gito at the end of the day no go prevent GBV. Abaibuli banyarwekera naso musangerekano yue nigo banyarukogokera omurubulio yue bwoko basegeta kobano bwa matobu ya amona abana babo twatebuna muna ntu abaibuli abatubwata abana netakeire ntoko babatindi mona asa abana egere keroko bwesingenja keroko bumutindi nabakonyora umwana labda onyoride shida gete mali gosebe musacha naru umung'ainirande kwanyora ng'umwana utari ko open agotebia singenja amaetenga ngotei mama gosengotebi tata bangitire kwanyora umwana umiete labda guso umwana onyoriro bolito bwa mapema mwana takunyara kugoteye singenchama etengotebi mama tingocha guti kwanyora umwana ungaini bochiro rusiri guso no bolito kwanyora umwana ukuri tinkwane kinki abane senge ne kiengenja samagi maito ekiagranja kia torokera ligoro yo bolendi bwa abana baito unabona kinga kiji babwate rusere ntambe ya torokera limu natoko munyana bangina baito ase kinyomba ekiagera umungina nabago kurama kwanyora poete enka ya nyara gutantana gondo jena ntuwa nyara koigoka ebirengere yake tebuno momo ngina senka yane wikacho nkonyanga wikatu gwanenje no mugaka ngasiko mugaka nsike egere nona abana abekera tukubatebereria nali bakunyara gutuigwa kera maskani yaro rostu na ntu asaba ibusi boigo banyara gusanga makongu ali akoerera koleta amakweli nechimbwa chimbe gati y'abana konyorole na abana abaito bagocha beita baba depressed banyora bali stress so much mbabwati onda bagokwanira ase bagutamira gogochia ikinde kya mapema chikolete michande menga abandi batiga chiskuru abane kero babera abandi bachikurusinda banyora ngo kubale na abana banda abange banyora marweire ali akoletwa soko bakemobere esengencho yobolero bwitu na abana tutarabalera buya kwanyora bone michande menge yachire chinga kechio nigo babolire abaibuli kuligereria abana babo ekero bale engaki yo mutumo ko mutambe na boigo koba obosemia obubo gwenerete na baibuli toko basabu na kaba basani babana kabororo asa abana bawo kirengaki manyo umwana onki agokora mwana onga yale abasani babana bawo mbara byaba na ndo umwana oyo muchando kiabwata gwetera kerale skuru nkiagwetera kerale nkankiagwetera none kerale nyumba agali nkiagwetera basali gunaba murabande basinyugo kwane saulio bolero gwita abande tora batindi baka mwana atanyare kubaka kwanera kuripoteria Ndizi TV korwa sekenyoro kia bongeri kegotoke ward ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii retalia nende pon asanya